Sovar Longbong pen Karbi ajutang lun barim kan barim kethekser abangpi Kajir Rongpipi arta ningkan 75 kesar kekri lapen keso kepangji pen ajok ilitum aphan bangso apirthe pen nang-otekang-etlo. Karbi Sovar Longbong pen inut Karbi ajutang lun barim kan barim anat kethekser lapen aning kehangpik abangpi Kajir Rongpipi keso kepangji pen ajok arong chevoijuilo. Tarabasa Rongpi arong amekar kalitang Rotneswar Killing mate KCS tiripi chunbang barim Sonjoy Killing achor kalitang Kajir Rongpipi alangli arong kachevoi ahut arta sitame ningkan 75 an plenglo. Nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Tarabasa Rongpi arong si dolo. Ladak isi nelitum Karbi Anglong Live lang ladak isi dolo. Ladak Tarabasa amekar kalitang Rotneswar Killing alangli achor mate kalitang Kajir Rongpipi alangli patumi arong chevoi-etlo. Lasi alangli kai lamu mate alangli ke Horen Sing Bey MP ariso ahut sitame kelang nangdun abangpi lo. Anchot ta kailang alangli ke ex chairman Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Tisso alangli sitame anipi lo. Lapen ilitum Karbi Anglong jasemet jutang jubat ahin kaikimata kachesong abangphu mate KCS along kongchunbang. Alangli kereng-et apor ahut kalitang Satro Sing Teron, kalitang Longkiram Timung, Barilong Terang lapen kalitang Khoya Sing Teron MDC atum pensi kachelangdun rapet abangpi lo. Lapen anparta MP Horen Sing Bey pen abarim KLNLF along asong japo Thong Teron atum ariso ahut kelang nangdunvek abangpi lo. Ningkan 75 abak dolo, konsel nelitum. Dawai daru kecho pen ta nangle jakong kave pen kesung dolo, lasi pini sate. Dak rong ajo, kebi chethan, ave ta, madu pen ta, chethan kechik, lele, mane, nang kesung, lele, mane ke churang, churang nangji, aning hang atum pulote atum keta, si, mane, nang kethai dun, nang ke bagi, jodu, si, chethan ponme, aku pen Karbi Anglong arleng kethe, ba Karbi arat asong japo, latum an abangke nangkehum, kehum ri re abang ave, lason si nelitum theklong. Kalitang Kajir Rongpipi inut Karbi so-arlo angbong pen lun barim kan barim kethekser lapen jutang jubat aning kehangpik abangpi lo. Kedo kethak anta ingthirpik lapen alanglitum asomar kadokave aphai bangkep an do. Alangli penang an aningkan pen keso kepangji ajoksi patumi arni kangsam apor malom arong chevoijuilo. Alangli arong kachevoijui abirta kelong pen penang an kethe keding atum lapen MP Horen Sing Bey sitame chetongdunsi ning honduk amekri meklang pen chepadidunlo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.